လို။ ပေးနှစ် ပေးလို့ ပေးချင်လို့ရ ပေးလို့ရတယ်။ ဆုံးလိုက်တော့ တော့ ဆုံးလိုက်ရင် ဘာမှမသိ Hey, what's up, man? More food for sale at the Paknam area and also the hot dogs. Kindly proceed to the, okay, I got to know that you have to purchase the coupon for 5 ringgit at the popcorn house here. Kindly proceed, sir. ဒီနေ့တော့ ပျော်ပေါ့ မနေ့က အေးမောလေး။